Nyob zoo ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam tsev sawv daws, hnub no no ces kuv los qhia lub tsho Hmoob uas lub ntsej zoo ib yam ntawm no yom. Lub tsho no ces kuv twb xaws los tau kaum tawm lub xyoo lawm. Ces lub tsho no no ces nws muaj ob tug leej leeg los txog qhov no xwb na yom, nws tsis nkhaus no rau tod yom. Nej xav ua nkhaus los yeej tau, tsis ua los yeej tau yom. Ces kuv ua yooj yim hais tias tsis nkhaus rau qhov tias kuv tso tus paj ntaub ntawm no yom, ces kuv tsis nkhaus. Ces thaum tsis nkhaus no ces koj yuav tho lub qhov tso no ces nws tho ib nyuag txawv zog li uas cov kuv qhia nej yav tas los es xaws muaj qhov no nkhaus na. Ces uas lub no no ces kuv ua tus swb rau tom tav no yom, tus zipper no yom. Nej xav tias ua no ces thaum uas nej ua makeup los mus nej muab looj ntsej muag ces muaj ntsis nyuaj yom. Ces kuv yuav qhia nej los ua nees khawm rau ntawm uas xwb ntiag no los yeej tau yom. Ces lub caj dab ces ua li no yom, ces kuv qhia nej na. Kev pib ces pib li ntawm no. Nej muab tus ntaub no quav ob ya ib yam nkaus li no. Ces kuv yuav los qhia nej ua lub tsho uas xaij 30, xaij 30. Ok, ces thaum los pib no ces txhua zaus no ces yeej kos qhov pem no ua xwb pwg. Ces lub tsho no ces kuv muab hloov los ua muaj nees khawm rau ntawm xwb ntiag yom, thiaj li hle yooj yim yom. Ces tseg luaj li tus maib no kiag yom. Thaum kos no yom, ces lub tsho no ne koj nyob ntawm yus nyiam ntev cas yom. Lub no ces kuv ua ntev 20, ntev 20 ces xwb pwg poob rau ntawm lub duav yog 13. Poob rau lub duav 13 ces kab ntawm no yog yuav cas thiaj paub tho lub vaj poom qhov tso yom. Qhov no ces yog ib qho tseem ceeb uas lub tsho no no ces kuv tsis ua tus leej leeg nkhaus nkhaus tom no xwb yom, kuv ua txog no xwb no ces tsis muaj tus leej leeg nkhaus nkhaus rau tom lub qhov tso no no ces saib lub vaj poom qhov tso na, vaj poom qhov tso no tau xya yom, tau xya ces yuav tau muab tshem ib ces tau rau yom. Ces mus qhov no no yog rau xwb yom. Ces thaum tau no ces mam ua li no yom. Thaum tau no tas ces xwb pwg ne tau li cas? Xwb pwg tau 12.5 divided by 2 tau 6.25 yom. Ces nco ntsoov tias sab lej loj xab by inch tau 6.25 ces yog rau thiab ib hoob me no na. Ces nco ntsoov tias kuv qhia nej es yog sab by inch los yog sab nub xwb. 6.25, ces thaum kab no lawm ces mam yuav kab uas lub hauv siab lawm os. Hauv siab tau 30 yom, tau 30 ces xaij no xaij 30, ces muab divide by 4 ces tau 7.5 yom, muab ham rau plaub tau 7.5. 7.5 qhov no yom. Lub duav tau 26, 26 yom, muab ham rau plaub yog divide by plaub tau 6.5, tiam sis yuav tsum tau muab ntxiv rau ib plus rau ib yom, ces tau 7.5 thiab, rau qhov tias peb yuav los ua tus leej leeg no ces yuav tau ntxiv txhua zaus tau ntxiv ib. Ces lub ntsag tau 31 divide by plaub tau 7.75 yom, 7.75 ces yuav luag tau yim tom no. Thaum tau li no, siv li no yom. Ces kuv qhib qhov nej cov niam tsev uas nej nug tias cov ntawv no ne kuv yuav qhov twg yom. Cov ntawv no ces kuv yuav nyob rau tom Walmart na. Yog tias nej leej twg xav tau ces nej mus ntawm qhov chaw lawv muag uas stationery. Ces cov ntawm no no ces kuv order nyob rau Nplog teb yom. Ces tus no no ces kuv order nyob rau Amazon na yom. Rau qhov tias nej ib co niam tsev nej nug nug yom, ces kuv qhia no kom nej thiaj li nco qab. Ces thaum tau no yom, ces kos li no, kos li no tag, kos li no tag ces nim no yuav mus qhov no tod yog xaij 30 xwb ces mus no tod yog 3 inch. 3 inch no ces muab ua kom tau ib half inch, sab no ib half, sab no no yom. Ces lub tsho no ne, xwb xub pwg poob rau ntawm qab mis, tus no yog me nyuam yaus me no ces yim xwb yom. Ces muab qhov no faib nruab nrab yom. Ces ua kom yuav luag txog ib rau ntawm no yom. Yuav luag txog 1 inch rau no thiab xwb yom. Ces thaum tau li no ces txhua zaus qhib lub caj dab no tod yog 2.5. Txawm tias xaij no yeej yog xaij uas me kawg kiag yog 2.5. Ces thaum 2.5 tas yom, ces nej nqis qhov no nrad yog 1 inch. Nqis qhov no nrad yog 1 inch na, ces nej yuav tsum tau tho qhov no, nqis qhov no nram no ib zaug ntxiv yog 1 inch thiab yom. Rau qhov tias peb nqis qhov no lawm ces peb yuav tau nqis qhov no ntxiv thiab yom. Ces kab no ces tsis yuav lawm ces yuav kab nram hav no na. Ces thaum tau li no ces mus li no yom. Mus no tas ces muab qhov no thiab qhov no los ntsuas ua ke faib nruab nrab. Nws tau rau yom, nruab nrab ces peb nyob no. Ces yog li ntawd nws lub hauv ntej no ne, hauv ntej no tau li cas? Hauv ntej no yog tau 10.5 divide by 2 tau 5.25 yom. 5.25. Ces yog ib tsib thiab ib hoob me quav no yom. Koj yus yuav 10 xwb los yeej tau thiab yom, me me xwb yom. Ces thaum tau no ces mam muab tus no los ua li no xwb yom. Nej muaj los siv, tsis muaj los maj mam kos li nej kos tau yom. Ces thaum kos tau li no tag lawm no ces yuav mus tho lub caj dab yom. Lub caj dab ne, saib zoo tias lub caj dab ne yus nyiam tho kom tob tob pem no los yog tias nyiam kom tsis tob tob heev yom. Ces kuv mam qhia nej tho, tho li cas na. Thaum zoo li no no ces yus nyiam kom loj loj ces ua kom loj loj yom. Nyiam kom me me ces ua me, tab sis lub no no ces kuv muab tho dua ib lwm no rau tom no yog peb yom. Peb ces yuav txij tom no na. Peb ces thaum no ces yus xav tso qhov paj ntaub txij li cas. Ntawm no yog lub qab mis twb nyob no yom, txhais tau tias yus lub xub ntiag nyob qhov no yom. Ces txhob ua mus deb deb heev thiab yom, yuav rau xwb yom. Yuav rau li no, ces nqis pem qhov ntawm no yog plaub xwb, nqis saum no rau no plaub xwb yom. Ces thaum yus mus qhov no tod ne, yuav li cas? Nqis qhov no peb ces mus no tod yog 2.5. Mus qhov no tod yog 2.5 yom. Ces nqis saum no rau nram no yog plaub yom. Ces kuv mam kos kiag nej. Plaub. Ces mus kab no rau tod yog 2.5. Ces nqis saum qhov no rau ntawm no yog 6 inch. Ces thaum koj tau no tas, thaum tau no tas ces yus nyiam tus paj ntaub li cas yom? Yus xav tias yuav tso tus paj ntaub nyob theem hauv qab zog no no ces yus tso no ua ntej na yom. Ces koj muab saib tias koj tus paj ntaub ne, koj nyiam ua nws luaj li cas. Yog tias koj tus paj ntaub nws luaj ib yam no yom, ces koj yeej ntsuas tias luaj kiag li no rau no yom. Ces yog tias koj nyiam nram hav zog no los koj tso nram hav zog, koj nyiam pog saum toj no koj tso saum toj, koj nyiam qhov ntawm no ces tso kom nyob ncaj ntawm no yom. Ces kuv yuav kom zoo nkauj no ces kuv nyiam tso kiag rau ntawm uas qhov no yom. Tso kiag li ntawm no yom. Ces koj tsum tso paj ntaub tas mas koj xaws tus liab liag no tas, koj tso paj ntaub tas ces koj mam xaws ces mam tho caj dab dua yom. Ces koj piv txwv koj tus paj ntaub luaj li no na yom, ces koj yeej kos kiag kom Luaj li no rau ntawm no yom. Li no rau ntawm no ces qhov ntawm no rau tus paj ntaub lawm. Ces thaum tau no ces seb uas yus xav hais tias lub caj dab no khoob puas loj, kuj tsis loj thiab yom. Ces yuav mus kiag qhov no, qis ntawm no dua ib zaug ntxiv, 2.5 kom ncaj ncaj ntawm no yom. Thaum tau ntawm no no ces kos kom ti nkaus no na yom. Kos kom ti nkaus no. Thaum tau li no lawm ces yuav li no xwb yom. Yuav li no ces coj los mus txiav yom. Thaum txiav no ces muab tej no txiav pov tseg kom tag nrho li los, ces tseg qhov no xaws xwb yom. Ces thaum uas nej txiav tus ntaub ces nej xaws tag ces nej yuav tau muab lub kaum no txo no lawm nrad na yom, txo no yom thiaj li nphau tau los zoo nkauj yom. Ces qhov no feem ntau mas yav tas los mas kuv txiav kiag txij ntua qhov no xwb yom. Es thaum yus pais ntsuam rau hauv daim ntaub no ces yus mam tseg qhov xaws, tiam sis feem ntau tej zaum kuv ua li ntawd ces kuv yeej tsis nco qab tseg xaws thiab yom, ces kuv tseg kiag rau daim ntawv no kom yus thiaj li nco qab xwb yom. Muab txiav kom tu nrho no yom. Thaum tu li no tas lawm no ces kuv coj nej los mus ua phab nraub qaum, phab nraub qaum ces ua phab nraub qaum ces txhob muab ua tu na yom, muab nws quav ob ya li no. Ces thaum yus los ua yom, yus los ua phab nraub qaum no ces yuav txij ntawm qhov yus yuav no mus xwb os. Yuav txij no mus xwb. Ces lub caj dab ne nws tsis yog muaj dab tsho yom, nws tsis muaj dab tsho ces nqis los no xwb yom. Ces thaum tau no ces phab nraub qaum no ces tom ntej zog li no xwb. Ces muab txiav. Ces nyob rau hauv tus taw ntawm no yom, ib co mas lawv nyiam kom sab no ib nyuag siab zog, sab ntawm no qis zog yom, nyob ntawm yus nyiam xwb yom. Ces tsho Hmoob no ces tej zaum kuv yeej tsis mais, tiam sis hais txog tsho Nplog tej ntawd no ces koj yuav tsum nqa qhov no siab zog thiaj zoo nkauj na, ho tsho Hmoob no ces tsis npaim lawm yom, rau qhov yus twb muab zawm sab hauv lawm. Ces thaum tau li no yom, thaum tau li no ces muab coj los copy tus lej leeg no kom tshwm sab hauv yom. Ces tshwm sab hauv no no ces, ces phab nraub qaum phab xub ntiag ces mus no txog ntua qhov nruab nrab no ces 3 inch los yog 3 nib yom. Ces phab nraub qaum no ces kuv yuav mus li uas 3.5 na, ces mam coj los ua 1 inch nyob rau no. Phab nraub qaum no ces nws xws li no xwb yom. Ces txhua zaus ces thaum yus txiav no ces yus nco ntsoov tseg qhov tom no thiab tseg uas ib qho pem no yom, kom nws txhob noj koj tus ntaub ntau ntau na. Ces nraub qaum ces yuav li no, ces kos kom tau ib tug no rau phab no thiab xwb. Ces kos tas li no yom. Ces nej los mus kos. Ces phab no los ib yam nkaus thiab xwb yom. Ces thaum nws tau li no na yom, tau li no ces no muab qhov no los tis nees khawm rau ntawm no. Ces xwb ntiag ces xaws tus lej leeg no, xaws tus no txog qhov no xwb. Ces uas yog tias koj nyiam ua ob daim ntaub ces muab daim no ua ob daim, muab daim no ua ob daim yom. Ces phab nraub qaum no los ua ob daim thiab yom, ces xaws tus no, xaws tus no ces txuas saum no, txuas saum no tag no yom. Ces txwv txuas tas no ces twb rau tus paj ntaub rau, rau tus paj ntaub rau ib ya kom los txog no, ib ya kom los txog no yom, ces koj mam xaws qhov no ces Ok, ces thaum los ua lub tes tsho no ces tsis hais koj ua rau daim ntaub los yog daim ntawv yus tau muab quav li no yom, txhob pub kab no tu. Quav tag li no, ces yus saib seb yus lub voj voom qhov tso ntawd loj npaum cas, yuav siv uas qhov no ntau npaum cas ces yus quav mus li ntawd yom. Yog cov xaij loj loj ces nws quav loj loj li no tod na, xaij me me ces nws thiaj quav me li no yom. Ces thaum yus yuav ua lub tes tsho no ces saib yus lub voj voom qhov tso tau li cas yom. Voj voom qhov tso tau 14, muab ham rau ob los yog divide by ob tau xya. Tiam sis yog peb ua lub tsho no ces peb yuav xya, tiam sis yog los ua sab tes tsho no ces tshem ib tawm ces tshuav rau ces yuav rau xwb yom. Ces thaum no yom, ces saib seb yus nyiam lub tes tsho ntev li cas. Ces txhua zaus yus yuav ua ib lub tsho no ces kom kab saum no tseg qhov no xaws. Ces nyiam lub tes tsho ntev li cas yom. Lub no kuv ua tes yog 17, ntev 17 yom. Ces lub voj voom tes no ne koj nyiam loj li cas? Kuv nyiam loj yog 10 yom. Ces tau 10 ces muab divide rau ob los yog tias muab ham rau ob thiab na ces tau tsib ces mus qhov no tod tsib. Ces 15 no cia. Ces thaum tau no ces qhov no tod thiaj yog yuav qhov xya tshem ib ces thiaj yog qhov rau no yom, yog los ntawm yus lub voj voom qhov tso na yom. Ces suav kiag qhov tom no rau pem no yog rau, rau ib lwm ntxiv thiab yom. Nqis saum qhov no rau ntawm no yog plaub. 4 inch li no. Ces thaum tau li no, ces muab lub kaum no rau lub kaum no yom. Ces yus pom tau tias tus lej no los nyob yog xya, ces xya ces rho qhov tom no na. Yog tias koj yuav xya no ces thaum koj ua li no ces nws mus rau yim lawm ces tsis rho, nws loj tshaj yom. Ces xya no ces tab tom rho ces koj muab faib qhov no rau no nruab nrab yom, tau 3.5, ces rov qab ua kom tau ib half inch me me nyob no, cim no cia yom. Thaum tau no ces muab kos kom kawg li no, ces ib co mas lawv nyiam hnav kom loj loj no yom, kom txhob ceev ceev los thaij thaij koj lub caj npab. Ho ib co lawv nyiam kom ua nws ib nyuag khoob zog kom zoo nkauj no yom, kom me no mam npuab npuab sab caj npab no ces ua li no na. Kom qhov no ib nyuag qawj zog me no yom. Yog koj nyiam ceev tshaj no los koj mam los mus ntxiv, yog koj nyiam tsis mus tob no los txij li no xwb yom. Ces yuav li no ces kab no ces tsis yuav lawm. Ces thaum tau no ces los mus ua lub no. Ces txoj kab no yog txoj kab uas ncaj ncaj nruab nrab, ces yuav muab los kho los ua rau uas phab xeeb ntiag. Kab tom ntej zog no yog kab uas yuav muab los npuab rau lub tsho phab nraub qaum no na. Ces yog tias nej leej twg muaj tus no los siv, tsis muaj los maj mam xuas tes li no xwb yeej tau thiab yom. Maj mam xuas tes kos li no na yom. Maj mam xuas tes no los tau na. Ho muaj no los siv kiag li no xwb. Ces qhov no qawj tob tob no ces peb siv los rau phab xwb ntiag los. Ces yuav los kuv qhia nej los mus rau phab xab nraub qaum ces yog ua ib nyuag kom siab zog li no. Nws dhau na, tsis yog kuv muab kov dhau na. Yuav ncaj ncaj kab no los. Yuav txij ntua kab no los mus txuam rau kab no xwb yom. Ces qhov saum no kuv kov dhau lawm. Tuav sab tom no los mus ces nws kov dhau no ces sab hauv no yog sab hauv qab. Ces ib pliag kuv mam qhia nej los muab txiav tawm yom, hais tias kev txiav tawm ne txiav tawm li cas yom. Ces theem puab ntawm yus lub tsho xab xwb ntiag no ces muab qhov qawj zog no, ho phab siab zog saum no no ces yog phab puab rau phab nraub qaum, ces thiaj li yuav zoo hnav yom. Ces kuv mam los muab txiav tas, txiav kom tau ob dag ces peb mam los muab qhov ntawm no txiav tawm pov tseg rau nej saib na. Thaum txiav ces kuv qhia nej tseg suav ua phab saum toj no ua ntej yom, kom nws qhov no loj sib lug zos no yom. Ces thaum txiav tau no ces coj los mus npuab kom tau ib daim xwb. Ces npuab no ces muab txiav raws yom. Thaum txiav tau no tas ces muab es coj los sib npuab li no na. Thaum txiav tau no tas ces piv txwv, kuv qhia nej piv txwv tias phab no los yog phab ntxeev, phab no phab ntxeev yom, phab no phab yuav, phab no phab yuav. Ces muab ob phab yuav tuaj sib khwb li no, ces muab ntxeev li no yom. Ntxeev kom zoo zoo li no. Ces yuav muab nws txo na, yuav muab nws txo qhov no tawm. Ces txhua zaus kuv yeej cim ib qho me ntawm no ua qhov nruab nrab li no yom. Ces thaum yus muab ob daim no los sib npuab li no tag lawm no ces muab txiav tawm xwb yom. Txiav qhov saum toj no tawm ces yuav qhov qab no rau qhov tias peb twb ua tau phab saum toj no tom no rau phab nraub qaum lawm yom. Ces kuv qhia qhov uas yooj yim no rau nej, nej thiaj tsis laib mus kos kos ob peb tom. Ces thaum tau li no ces muab sau hais tias xwb ntiag. Ces thaum ob daim na yom, ces thaum nej muab tso los ces nws nyob no yom. Ces qhov qawj zog no rau lub tsho phab xwb ntiag, ces phab xwb ntiag tom no, nraub qaum sab no, nraub qaum sab no. Ces kuv mam coj nej los puab rau hauv lub tsho tias kev xaws ne xaws zoo li cas yom. Ces thaum uas yus kov tau nim no ob daim pattern nyob pem hauv ntej thiab nram qab no tas yom, ces yog koj mus muab kiag li no mus ua kom tau rau daim ntaub yom, ces txiav tau no tag ces koj xaws no xaws no xaws cov lej leeg no tas no ces txuas tso paj ntaub no, tso paj ntaub qhov no, ces txuas qhov no txuas qhov no tas, txuas cov ntawm no tas na yom. Ces thaum no no ces koj los ntsuas lub caj dab tsho no ne, nws ua ntev li cas ces yuav los ua lub ntsej tsho ntawm no. Ntsuas kiag ntawm qhov no ntag na yom. Ntsuas li no, thoob plaws no seb nws muaj pes tsawg. Ntsuas kiag ntawm qhov yus xaws yus quav no xwb yom. ces nws tau 16 na. Qab ntsuav ib lwm zoo yom. Ntsuav ces ntxuag kiag ntawm qhov xaws no xwb. Tau 16, tau 17 kom txog ntua kab uas kab pog nram no na yom. Tau 17, ces thaum no ces koj muab sau cia tias tau 17. Lub caj dab tau 17 inch. Ces thaum tau 17 lawm no ces tam sim no ces kuv tab tom ua los ua lub caj dab no yom, los ua lub ntsej caj dab yom. Tam sim no ces kuv tab tom qhia nej los ua lub ntsej caj dab no yom. Ces koj yeej ntsuas qhov no ncig lees los li no los rau ntawm no rau qhov txuas no yom, ces nws tau puas tsawg inch, tau 17, ces thaum ntawd ces peb los ua lub caj dab ntawm no na, ok. Tau 17 no ces koj muab daim ntaub los yog daim ntawv quav ncaj ncaj nruab nrab ob yam no, ob yam no ces khij koj yuav luaj li tus maib no xwb yom. 17. 17 ces thaum koj muab kos no ces nws tau yog 8 yom. 8 8 16, 8 ntxiv 8 ces muaj 16 ces yuav luag yog 17 os, yuav luag yog 17 tab sis peb tseem yuav qhov nkhaus no ces peb yuav 8 ua ntej tso. Tsis txaus no ces peb mam li kos mus ntxiv yom. Mam qhia nej kos mus ntxiv yuav Ces thaum tau li no yom, ces 8, ces 8 nyob qhov no ces 8 ntxiv 8 ces nws yog 16 xwb, ces mus rau 8.5. 8.5 ces muaj 17 yom. 17, ok. Ces 17 nyob ntawm no na. Ces thaum ua no yom, ces koj nyiam lub caj dab ncaj ncaj no ua ncaj ncaj no, yog koj tsis nyiam lub caj dab ncaj ncaj no los koj kos li no yom. Kos li no na yom. Kos no ces txiav lawm xwb. Ces nco ntsoov tias yuav tsum xam qhov no thiab qhov no kom rho qhov 17 no na yom. Ces rov qab ntsuav zaug ntxiv nej kom nej nkag siab. Ces nws sab no tau 8.5 yom, ces ntxiv sab nraud ces tau 8.5 ces muaj 17 na yom. Ces thaum no ces txiav, thaum yus txiav ces tseg ib qho xaws thiab os. Sab saum no mas koj tseg kom me ntsis na, sab saum no yog sab uas koj yuav ua kom tau ob tug zoo ib yam no yom. Tab sis sab hauv no no ces nej nco ntsoov tseg kom loj tsawv. Ces thaum los xaws lub tsho yom, ces muab ua phab xwb ntiag no, ces puab rau phab lub tsho phab xwb ntiag no, ces phab nraub qaum no ces mam li puab rau phab nraub qaum lub tsho sab hauv. Tiam sis ua ntej yuav txuas lub tes tsho no ces muab xwb pwg no txuas no, txuas qhov no, xaws tus lej leeg no, xaws tus lej leeg no, xaws tus hauv no thiab tus sab tom no tag yom, xaws plaub tug no tas yom. Ces thaum kuv qhia nej tias thaum kev kos mas peb tsuas kos nws ncaj qha li no los li no li no xwb yom. Tab sis thaum yus pais xaws no ces txhob xaws raws li yus kos no na, xaws raws li yus kos no nws tsis zoo nkauj. Thaum yus xaws no ces yus maj mam nkhaus kom zoo nkauj es txhob muaj qhov ua kaum no na. Maj mam xaws los mus zoo nkauj li kuv kos li no no pes nrad xwb yom. Ho thaum yus kos ces kos yooj yim li no xwb yom. Ces lub tsho no no ces thaum koj xaws cov no tag lawm no ces Kuv muab lub tsho no pauv los ua qhov nws khawm ntawm no yom. Ces yog tias koj nyiam ua daim no ob daig no ces ua daim no ob daig, daim no ob daig, daim no ob daig. Ces koj muab qhov no quav kom zoo no rau sab hauv ces txij qhov no ua nws khawm. Ces yog tias koj tsis nyiam ua ob daig no ces koj txiav kom tau ib daim li daim no yom. Nws txiav ib daim luaj li daim no rau ntawm no. Kuv yeej tsuas yom, qhov pem no, qhov pem no nws zoo li cas yom. Ces ua kom loj zog no. Ces sab tom no los ib daig, sab pem no los ib daig yom. Ces yus tuav li no, xaws tas li no ces muab nphau rau sab hauv no yom. Ces nws los nyob li no rau no, los nyob li no xwb yom. Ces ib daim rau sab no, ib daim sab no. Ces lub tsho no no ces lub kuv xaws ntawd mas nws tsis ua khawm qhov no yom. Kuv tias ua zipper los yog ua swb tom tav xwb ces thaum koj hnav ces yog peb cov poj niam peb nyiam nyiam ua makeup na, ces yuav looj yus lub ntsej muag muaj ntsis nyuaj ces ua khawm no los yeej tau. Ces thaum no ces nej rau paj ntaub, rau paj ntaub ces nyob ntawm koj tus paj ntaub loj paj ntaub me. Ces rau paj ntaub rau qhov no, raws li kuv qhia nej. Rau qhov no tas ces no yom, piv txwv yom, paj ntaub. Piv txwv paj ntaub na ces sab no los yus tso no, sab pem no los yus kos kom sib ncag yus tso thiab. Txhua zaus koj yeej ntsuas qhov ntawm no, qhov ntawm no thiab qhov no poob li cas na. Ces kuv ua example no rau nej yom. Ces yus rau tus paj ntaub no tag rau no ces twb qhia nej uas ntsuas lub caj dab no na yom. Xaws qhov no tag thiab lauj no ces twb ntsuas, koj muab qhov no, yog kuv yuav rau, kuv ces kuv yuav ua paj ntaub rau qhov no no ces kuv yeej xaws qhov no tag yom, ces kuv muab qhov no nphau no xwb os. Nphau no ces kuv muab niag paj ntaub tshooj kiag qhov no rau xwb yom. Yog koj ua ob txheej zoo nkauj ces koj muab ntxeev no sab hauv, yus xaws no sab hauv. Ces yuav qhov no zoo nkauj no, ces koj xaws qhov no kom tau zoo nkauj zoo nkauj tag, ua qhov no tau zoo tag ces los mus tso lub ntsej tsho ntawm no rau lub ntsej tsho ntawm no no ces koj ua ob daim quav no ces koj txiav yom, txiav tau ob daim li kuv qhia nej ntawd tag ces xaws li no, xaws sab ntawm no ncig lees mus ti nkaus sab tom no yom. Ces kuv qhia nej tias xaws no ces xaws li sab no na, txhob xaws li sab no. Sab no mas kuv ua piv txwv nej tias quav li no yom, xaws no ces koj xaws, thaum koj xaws yeej yooj yim thiab tab sis tsis tshua zoo nkauj npaum li koj xaws li no yom. Thaum koj xaws no tag no lauj no ces tus txiab txo me me quav qhov no, txhob txo ti nkaus nram no na, txo nram no ces nws ua khauj tsiav tsis zoo nkauj yom, txo me quav saum toj no kom nws ua tau qhib tau los ib nyuag zoo nkauj me ntsis xwb yom. Txo qhov nkhaus no yom. Ces thaum yus xaws kab no tag ces yus tseg qhov no li no thiab. Sab tom no los tseg, muab qhov no ua li no thiab yom. Tas no ces muab qhov ntawm no yom, quav kiag li no thiab, quav li no na. Tas kuv nej tias tseg xaws quav li no yom, thaum quav no yog laib zoo nkauj. Quav li no yom, ces muab ntxeev os. Nej ua rau daim ntaub na yom, ces nej muab ntxeev, ntxeev los mus kom tag nrho li no. Ces tau zoo nkauj li no na, ces thaum no no ces koj rov qab los ntsuas ib lwm tias puas dhos koj caj dab yom. Ntsuas li no txog qhov Ces qhov no yus twb xaws li no hauv na yom, xaws txij li no hauv lawm. Twb muab qhov no sib cob li no. Ces nws luv li no lawm. Thaum luv li no lawm no ces yus rov qab los ntsuas ib tom lub caj dab no yom. Yus muab es qhov no yom, qhov ntawm no na, ua ntej koj yuav xaws no ces koj muab ib sab xaws ua ntej os, tuav li no, ci lub caj dab li no yom. Pem no ces los txog ntua no yom, ces nws dhau kiag na yom, dhau kiag ces koj xaws os, xaws ces txhua zaus ces koj tuav qhov no, tuav tus npoo no, ib tus npoo no sib luag zos mus li no, xaws ncig phab no tas lauj no ces koj mam muab phab uas xaws ncig tas lauj no ces nws nyob no tas lauj, koj mam muab phab no khwb rau sab hauv no na, khwb li no ces muab qhov no tso li no, khwb li no ces yog koj xaws no ces koj ua daim no kom ib nyuag, sab hauv no kom ib nyuag loj zog me quav na, ces yus xaws no ces koj nyiam xaws pom kab xaws no ces tshooj kiag ntawm tus kab no ncig ib lwm, yog koj tsis nyiam no ces xaws kiag tus kab no tab sis theem ntaub hauv qab no yom. Koj mam los ncig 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 los ces thaum los txog no ces nws tau no. Yom, ces lub caj dab nws nyob li no yom. Ces thaum koj ua tau lub caj dab haum haum no tag ces tis lub tes tsho rau phab tom no, tso lub kaum ncaj no rau lub kaum ncaj pem no, ces muab phab tom no los tis no rau. Thaum tau no tas ces koj mam li mus cim thaum qhov nws khawm tias koj yuav qhov nws khawm ne, koj nyiam tuab los nyiam sib yom. Ib lub nyob rau no, ces ua ib nyuag sib me ntsis yom, 2.5 ib lub na. Ces 2.5 ib lub, 2.5. Mam ua cov khawm, ces lub sab hauv no no ces mam li cim tho, tho li no. Ces tho qhov ces mam muab khawm los tso no xwb yom. Ces lub tsho no no ces nws tiav li no xwb yom. Ces qhov tseem ceeb ces yog kev ua pattern na yom, thiab kev kos yus paub es vib thim kos los yog tus xuj kos no kom tau ces yus yeej txawj thaum yus paub tias zoo li cas yus yeej paub xaws thiab yom. Ces qhov tseem ceeb mas yog yuav tsum thaum yus pib ua no yuav tsum txawj xwb, ces ua tau no ces yeej ua li kev xaws ces maj mam ua maj mam xyaum xaws mus ces yuav tsum txawj xaws tau zoo nkauj xwb yom. Ces yog li ntawd lub tsho no no ces nws tas li no lawm na. Hnub no no ces kuv los ntsib nej li no xwb, muaj sij hawm no ces kuv mam ntsib nej dua.